Kirja Uutuus Vienan Karjalaksi. Verso kustantamossa päivän valon näki Kielen Lippahaini kirja lapselle. Se on Jelena Ruppievan livinkielisen sanalipas knigan kiennos. Vienaksi knigan kiende oma muolehten toimittaja Maria Spitsina. Kieli Lippahazes on 20 tiemua, kudot sanalah perehes luonnos pevi kuris sago eias muzgi, joga luguh kulu kaiken mostu harjeitustu sanan rista kuoda arbaitustu. Čomazet pirusti taidoili Anastasija Trifanova. Kirjan piešankarina on pieni karjalainen poika Illa, kumppani on karjalainen ja opastuu pakajama karjalaksi. Hän kutsuu kaikki halukkaan ja opastama hänen kerran yhdessä. Sitä varoin vain pitää luoda kunnolla kaikki kirjan tehtävät. Kumpasi kirjassa on ylenäjän. Kirja Lippahazen painosmieri on 100 paloa. Netkai juotak školih, kus opastetak vienan karjalua.